Muy buenos días a todos y todas. Gracias por acompañarnos a la plática Reparación del Daño a Víctimas de Violencia Familiar. Su servidora es la licenciada Tania Lisbeth Ruiz Rojas, abogada del despacho Ruiz Abogada. Para esta plática nos acompaña una invitada especial, que es la licenciada en Psicología Dulce Belén Jiménez Parga, fundadora de la Casa Eunuy. Bueno, empezamos a hablar de la importancia de abordar la violencia familiar. Como se muestra en la gráfica, la violencia familiar tuvo un incremento de 2015 a junio del 2022, donde en este último año ha habido un incidente delictivo de 158.924. Pero hay que tener en cuenta que falta contemplar los meses de agosto, septiembre, octubre y diciembre. Para abordar un poco de la violencia familiar, les voy a platicar la violencia familiar de acuerdo al Código Penal de la Ciudad de México, que es a quien por acción o omisión ejerza cualquier tipo de violencia psicoemocional, física, sexual, económica, patrimonial o en contra de los derechos reproductivos que ocurra o haya ocurrido dentro o fuera del domicilio o lugar en el que habite cualquier integrante de la familia. Aquí hablamos de cualquier integrante de la familia, puede ser esposo, esposa, concubina, concubino, hijos, hijas, padres, abuelos, tíos, sobrinos, hermanos. Bueno, a continuación damos la bienvenida a la licenciada Dulce, que nos hablará de la violencia familiar en el aspecto psicológico. Gracias. Hola, buenos días. Buenos días a todos. Gusto saludarlos y pues sí, voy a hablar de lo que es la violencia en el ámbito de la psicología. Si me pueden ayudar a pasar la presentación a la parte de lo que es la violencia, creo que es la siguiente. Gracias. Bueno, pues en general, el término de la violencia es muy amplio, hay diferentes tipos de violencia y demás, pero en psicología podíamos definirlo como aquel abuso o el uso de la fuerza o el poder para poder maltratar, dañar, controlar a una u otras personas que generalmente son consideradas inferiores, frágiles o débiles. Y bueno, esta se puede llevar en diferentes ámbitos. En el ámbito escolar, en el ámbito familiar, que es, entiendo lo que hablamos hoy, ¿no? Está también en el ámbito laboral. Hay diferentes ámbitos en donde se puede ejercer sobre el uso de la fuerza o el poder para maltratar, dañar o controlar a una u otras personas. Entonces, hoy que vamos a hablar de lo que es la violencia familiar, me gustaría utilizar un instrumento que se ha utilizado en diferentes ámbitos para poder detectar qué es la violencia. Y pues bueno, está el instrumento que fue creado por personas que estudian en la universidad. Entonces, este instrumento seguramente muchos ya lo conocen, y seguramente muchos no lo conocen, y es el violentómetro. Y bueno, como su nombre lo dice, es como un termómetro de la violencia. Nos ayuda a medir la violencia, nos ayuda a identificar qué cosas con acciones específicas, qué es la violencia. Y bueno, a mí me gusta mucho este instrumento porque nos ayuda a poder, es una mezcla de todos los tipos de violencia, pero que están organizadas de manera que nos hace distinguir cuando la violencia va aumentando. Entonces, pues bueno, vamos a ir revisando algunas cosas sobre la violencia, pero como lo ven, hay tres colores que resaltan, que es el verde, el amarillo y el rojo. En este sentido, vamos a utilizar, bueno, vamos a observar en la presentación en el lado verde, ¿no? Que dice, ten cuidado, la violencia aumentará. Nosotros vemos aquí más o menos que hasta donde dice intimidar, amenazar, en donde nosotros observamos que lo más bajo de la violencia son desde mi punto de vista, es la violencia psicológica, es decir, aquella que no se ve, ¿no? En el primer apartado, antes todavía, todavía no le cambiamos. En el primer apartado observamos que es las bromas hirientes, el chantaje, el mentir, engañar, el aplicar la ley del hielo, celar, acechar, ¿no? Culpabilizar, descalificar, ridiculizar, ofender, humillar en público, intimidar. Hasta ahí es, digamos, lo más bajo de lo que es la violencia y lo que desde
Desde acá se observa como lo que se normaliza, lo que es normal, ¿no? Es normal aplicar la ley del hielo, es normal sentir celos en una relación de pareja. Y bueno, entonces nosotros hasta aquí vemos que esto en la cultura ha sido normalizado. Sin embargo, también observamos que una forma en la que una persona pudiera aprender a medir cuando está siendo violentado es a partir de que se siente mal con lo que hace otra persona, ¿no? Por ejemplo, cuando una persona hace una broma, pero a mí no me hizo gracia, entonces puedo empezar yo a considerar que quizá es una broma hiriente y por tanto es una forma de violencia psicológica. Después viene en la parte de lo amarillo, esto que dice reacciona, no te dejes destruir, que es cuando la violencia ya va aumentando y empieza a avisarnos, ¿no? Que que ya puede haber consecuencias. Bueno, en todas las violencias hay consecuencias, pero que las consecuencias pueden ser más graves. Y entre esto encontramos el controlar, prohibir, ¿no? Desde las amistades, de cómo te vistes, eh, hablarle a tus familiares, visitar lugares, el uso del celular, de redes sociales, el destruir artículos personales, manosear, caricias agresivas, el golpear jugando, el arañar, pellizcar, empujar, jalonear. Y aquí ya empezamos a notar que empieza un poco, ¿no? El ejercicio de la violencia física, que es el cachetear, empujar, patear, encerrar, aislar. Y aquí, bueno, viene un apartado que habla sobre la extorsión sexual, que también es importante mencionar que este instrumento, como fue creado por personas que están en la universidad, normalmente lo utilizan para la violencia de pareja, ¿no? Y bueno, hasta aquí nosotros podemos observar que la violencia ya va aumentando. Y por último, ¿no? El fin último de la violencia es cuando una persona ya vive una situación de violencia, ya llega a lo que es físico, ya llega a tener consecuencias más graves, que es la amenaza con objetos y armas. Aquí viene pues la difusión de contenido íntimo sin consentimiento, la amenaza de muerte, el forzar una relación sexual, el abuso sexual, la violación, la mutilación y bueno, la consecuencia más grave de la violencia que viene siendo el asesinato, el feminicidio. Entonces, nosotros observamos que este instrumento nos ayuda a identificar cuándo la violencia va aumentando. En la violencia, no, en la violencia familiar, en cualquier tipo de violencia, esto nos ayuda, pero principalmente en la violencia de pareja y en la violencia familiar, que es lo que hablamos. Y dentro de este instrumento nosotros observamos diferentes tipos de violencia, que es lo que es lo que, que es lo que viene en esta página, ¿no? Nosotros observamos que es la violencia física, que quizá es, o antes yo entiendo y ahora percibo que ya no es así, pero hasta que no había violencia física, entonces hablábamos de que había violencia, ¿no? Antes se pedía como necesito que me compruebes que estás siendo violenta. Entonces, fotos y demás. Pero ahora es más fácil identificar a través de este instrumento, como les digo, que existen otros tipos de violencia. Y bueno, nosotros definimos como la violencia física como el uso de la fuerza para provocar daño no accidental con algún arma u objeto que pueda provocar o no lesiones, ya sean internas o externas o ambas. Otra de las violencias que vimos es la violencia psicológica, que es cualquier acto u omisión que dañe la estabilidad psicológica y altere la estabilidad emocional, los pensamientos, las percepciones y las conductas. Dentro de la violencia psicológica entra lo que es pues, la violencia verbal, la manipulación, el chantaje, la humillación. Hay muchos ejemplos de violencia psicológica. A veces incluso no necesariamente necesitan utilizar algún
pues insultos o groserías para poder llegar al sometimiento a través de la violencia psicológica. Y generalmente los demás tipos de violencia generan afectaciones emocionales, pensamientos, percepciones y conductas. Entonces, digamos, está relacionada con las demás violencias. Otras de las violencias quizá menos evidentes es la violencia patrimonial, que es cualquier acto u omisión que afecte la supervivencia de la víctima. Puede abarcar los daños de la sustracción, destrucción o aprobación de los bienes comunes o propios de la víctima. Bueno, estaba revisando algunos ejemplos de lo que pudiera ser la violencia patrimonial, y uno de los ejemplos quizá más comunes es aquel en donde las personas, digamos, están en una relación de pareja, en una relación familiar, y entonces le dice, pues como somos maridos y yo no puedo sacar créditos porque ya estoy endeudado hasta el 1000, sácalo, ¿no? Saca tú el crédito, pero pues lo pones a mi nombre. Y empieza a través del chantaje, la manipulación de, es que no confías en mí, lo voy a pagar, ¿no? Lo vamos a pagar juntos, pero va a estar a mi nombre, pero va a ser de los dos. El hacerse de cosas patrimoniales, digamos, a través de la manipulación, o quitarle sus bienes, ¿no? Como los autos, las casas, y en este tipo de violencia también entran lo que son las cosas personales, como el celular, las cosas que son de tu propiedad, como las fotografías. Hay veces que las personas llegan y, como venía en el violentómetro, destruyen tus cosas, ¿no? Por celos, por lo que sea, empiezan a apropiarse, a hacerte sentir que son dueños de ti y de tus cosas. Después viene lo que es la violencia económica, que es toda acción u omisión del agresor que afecta la supervivencia económica de la víctima. Y aquí el ejemplo es el de controlar el dinero, el de no dejar trabajar a la persona para que no empiece a ser independiente, incluso el no dejar estudiar a la persona para que no empiece o no pueda acceder a mayores posibilidades económicas. Y bueno, otro de los ejemplos es controlar el dinero, ¿no? Es decir, yo te doy tanto dinero a la semana porque no te alcanza, ¿no? Pero observamos que sí, que la persona gasta dinero a lo mejor en otras cosas, ¿no? Se va a tomar y demás, o se va con su familia de origen y a ellos sí les da dinero, pero a lo que es su familia no les da dinero. Entonces, observamos ahí una violencia económica a partir de que lo hace a la persona dependiente. Y en este sentido, es importante remarcar y poner así con luces fluorescentes y todo para que todo el mundo vea que la violencia económica muchas veces es la que sostiene una relación de dependencia en una relación, en la violencia familiar. A veces las mujeres, a veces las hijas, las personas que viven en una relación que viven violencia económica, pocas veces o menos veces van a poder salir de lo que es una relación de violencia. ¿Por qué? Porque las afectaciones, el no haber estudiado, el no haber tenido experiencia laboral, el no haber podido gastar su dinero para más o menos checar cuánto pueden gastar, el creer que no van a poder hacerse cargo solas de sí mismas, hace que se mantengan en una relación de dependencia. O bueno, salen y luego buscan otra relación, volviendo a colocarse en una dependencia económica. Y bueno, finalmente lo que es la violencia sexual, que es cualquier acto que degrada o daña el cuerpo o la sexualidad de la víctima y que por tanto atenta contra su libertad, dignidad e integridad física. Y en este ejemplo, me gustaría poner un ejemplo de lo que pues quizá antes y que ahora somos víctimas. Antes teníamos las personas, no sé, 10 hermanos, porque era la obligación de la mujer acceder a tener relaciones cuando el hombre quisiera, ¿no? Otra es no utilizar algún dispositivo, algún método de planificación familiar para poder controlar el número de hijos. Sin embargo, ahora también está es que me hace sentir mal
cuando no accedo, o es que cuando tenemos relaciones es muy brusco, o es que yo no quería, pero lo tengo que hacer. Y en otros miembros de la familia, cuando existe la violencia sexual, digamos, hacia los hijos, hacia los hermanos, y entonces está pues la manipulación o el guardar silencio. Aquí no se dice nada, ¿cómo crees que van a hacer eso? ¿No? Tú eres la loca, tú eres la que está mal, y entonces ahí también hablamos de lo que es la violencia sexual y pues su ejercicio dentro de la dinámica familiar. Después, bueno, es importante mencionar que uno de los patrones observados dentro de la violencia familiar es es el ciclo de la violencia. El ciclo de la violencia se utiliza para ejemplificar cómo funciona la violencia en las dinámicas de pareja, pero en la violencia familiar es muy común. Y hablamos de lo que es pues sí, el ciclo de la violencia. Bueno, es un ciclo porque justo es así, ¿no? Está en un punto y pasa por diferentes etapas y luego vuelve a regresar al mismo punto a repetirse. ¿Cómo empieza? Empieza con la elaboración de la tensión, ¿no? Cuando en una relación ya existe tensión, ya existe lo que es lo que les decía hace rato de lo que es la violencia psicológica, ya empiezan a ser fríos, hirientes, a hacer chantajes, demás. Entonces empiezan a generar un ambiente de tensión en la relación para después llegar a pasar a lo que es la explosión o el evento de la violencia fuerte, que ya estamos hablando de golpes, ¿no? Ya cuando una persona golpeó a cualquier miembro de la familia, ya hubo la explosión y entonces, después de este momento de ira y de explosión de la violencia y de agresión, vuelve a pasar a lo que es más bien pasa lo que es el arrepentimiento, la calma, la conciliación y lo denominado luna de miel, ¿no? La etapa de la luna de miel es, no lo vuelvo a hacer, el típico me trajo flores, ¿no? Entonces, después de la luna de miel, ya estuvimos bien un rato, se vuelve a empezar otra vez a pasar al momento de la acumulación de la atención y otra vez empieza. Este ciclo de la violencia hace que pues no termine, ¿no? Y que cada vez, digamos, no sea así, sino sea así. Es decir, cada vez la explosión va a ser más fuerte. Eso también es importante mencionar. En el violentómetro viene como un termómetro, porque a veces comentan es que pues no me decía nada y de repente me empezó a pegar. Y no es así. En una relación, al menos en la violencia familiar, las cosas no son así. Siempre hay un antecedente de violencia psicológica, de violencia económica, de algún tipo de violencia de las que ya revisamos. Siempre hay un antecedente y siempre hay algo que nos está avisando que la violencia está aumentando. Si nosotros no la detenemos al principio, difícilmente vamos a lograr detenerla cuando ya está en una fase, pues una fase roja, pues. Necesitamos nosotros empezar a identificarlo cuando todavía está en lo verde y en lo amarillo para poder nosotros evitar que llegue al punto máximo de la violencia. Y en el ciclo de la violencia, pues justo nos ayuda a identificar. ¿Por qué? Porque nosotros, las personas, somos cíclicas y entonces nosotros podemos empezar a observar cuándo ya se está acumulando la tensión, cuándo empieza la persona a ser violenta y cuándo otra vez está en la luna de miel. Si nosotros empezamos a observar ese ciclo, entonces podemos empezar a definir que existe, pues que ya vivimos en un ambiente de violencia y quizá en las etapas menos complicadas poder salir de la misma. Y bueno, entre toda esta revisión, ¿para qué? Para poder revisar lo que son las consecuencias psicológicas de la violencia. Hay muchas consecuencias, muchísimas.
¿no? Les decía hace rato, la violencia económica, pues las consecuencias muchas veces son económicas, ¿no? No puede hacerse cargo de sus hijos, perdió en la violencia patrimonial, perdió su carro, perdió su casa, en la violencia sexual, pudo contraer a lo mejor alguna infección de transmisión sexual, ya tiene, hay muchas consecuencias, pero nosotros, o bueno, vamos a hablar de lo que son principalmente las consecuencias psicológicas. Y aquí es importante remarcar que las consecuencias pueden ser a corto, a mediano o a largo plazo, y a largo plazo. Es decir, puede haber consecuencias inmediatamente después de que se rompió esa relación de violencia, los años posteriores, pero puede ser que también las consecuencias vengan muchísimos años después, y hablo de 15, 20 años o toda la vida, que las consecuencias psicológicas que se viven sean para toda la vida. Y entre las consecuencias encontramos los recuerdos perturbadores, la hiperexcitación, hipervigilancia, los altos niveles de ansiedad, es decir, estar todo el tiempo pendiente, con miedo de que algo malo vaya a suceder. Las conductas de evitación, que yo como persona, yo ya no puedo confiar en otra persona y entonces evito relacionarme. En la cuestión, si hubo mucha violencia física, entonces evito a lo mejor pues el contacto físico con otras personas. En los niños es muy evidente cuando vivieron violencia física, que a ellos les cuesta muchísimo trabajo volver a tener contacto con una persona porque tienen mucho miedo y sus reacciones son así, ¿no? De miedo, de ansiedad. Y esto pues a mediano plazo altera lo que son las relaciones interpersonales. Pueden volver a buscar sin querer otra relación de dependencia y volver a lo mismo. Otra es que ya no puedan relacionarse por estas conductas de evitación, de ansiedad, y entonces empiecen a vivir pues relaciones complicadas, ¿no? En las que ya no hay la misma disposición emocional para poder vincularte con otros. En el caso de los hijos, lo mismo. Los niños ya no confían muchas veces, y esto es muy común, los niños ya no confían en sus mamás, ya no confían en que sus mamás los van a proteger, y entonces empiezan a generar conductas en cómo se relacionan con su mamá y a colocarse en otra posición de, ay, mi mamá no hace nada, ¿no? Y se colocan ahí en una relación en donde el niño se vuelve rebelde y empieza incluso a ser violento o empieza a ser muy tímido con los compañeros en la escuela y demás. Es todas las relaciones interpersonales, en la escuela, en el trabajo, en la familia, entre los mismos integrantes del núcleo familiar. Otra de las consecuencias psicológicas importantes es la distorsión de la imagen corporal. Muchas veces, pues, las personas viven con todos los comentarios que vivían en la relación, que escuchaban en la relación, y empiezan, es que me decía que era fea, me decía que estaba gorda, me decía, entonces empiezan, ¿no? Incluso a percibirse así, y entonces puede derivar pues, en alguna conducta de la alimentación, en algún trastorno de la conducta de la alimentación, o a percibirse a ellas mismas como, como, como feas, como que no les gusta. Y entonces esa es una de las alteraciones psicológicas. Problemas sexuales. Y esto es igual otra de las consecuencias a mediano y largo plazo, que quizá al volver a querer intimar con otra persona no lo puedan hacer. ¿Por qué? Porque las consecuencias que viven, ya sea que les recuerdan, ya sea que sea tal cual un problema sexual, lo que les decía hace rato, alguna enfermedad de transmisión sexual, porque esta persona, no sé, tenía otras parejas y entonces a mí me obligaba, porque me lastimó, porque viví lo que es un abuso, una violación, y entonces eso me genera consecuencias psicológicas, sí.
¿no? En la forma en la que tú te relacionas con otra persona. Y otra característica igual muy común otra consecuencia, perdón, muy común es la impotencia o la indefensión aprendida. Es decir, una vez que la persona ya vivió mucha violencia, empieza a creer que nada de lo que haga va a cambiar su situación. Y entonces se coloca en esa posición, no puedo hacer nada. Y es sumamente pasiva, no hace nada, es muy, digamos, manipulable. Y entonces así es la indefensión. No puedo hacer nada, yo pues ya soy, digamos, una víctima, ¿no? Ya no puedo hacer nada. La afectación de la autoestima, ese es, pues quizá a corto y mediano plazo, creer que no, pues que no valgo nada, que no sirvo, todos esos comentarios que les decía hace un momento, y que nos puede llevar a un episodio de depresión. El episodio de depresión puede llegar a ser corto, moderado, puede llegar a ser un episodio grave, ¿no? Es decir, que una persona después, y por eso hago énfasis, es corto, mediano y largo plazo. Puede llegar a ser una depresión crónica, ¿no? Este trastorno depresivo puede llegar a ser, a lo mejor, a convertirse en distimia, que es una depresión crónica, en la que la persona ya tiene momentos de depresión específicos, ¿no? Ya si llega a lo mejor volverse a relacionar una relación o vuelve a tener un recuerdo, se empieza otra vez un episodio depresivo y necesita tratamiento psicológico y, en su caso, tratamiento psiquiátrico. Otro que es importante, que quizás es uno de los más graves a nivel psicológico, es la psicopatología. ¿Qué es la psicopatología? Un trastorno mental, ¿no? Que la violencia pueda derivarse en un episodio psicótico, en un episodio a lo mejor no sé, ¿cómo se llama? En un trastorno bipolar, por ejemplo, en el que la persona viva ya una afectación, un trastorno psicológico derivado de la violencia. En el caso de los niños, en el caso de los adultos, una persona que vive violencia, quizá las afectaciones sean más a otro nivel, pero en el caso de los niños es todavía más probable que pueda desarrollar una psicopatología, que tenga algún trastorno de la personalidad, que tenga alguna, pues ayuda pues a que cuando sea adulto ya tenga una afectación y necesite tratamiento psiquiátrico, o sea, una afectación de por vida a nivel psicológico. Otra de las consecuencias es el consumo de sustancias para evitar sentir, a recordar todo lo que pasaban, lo que vivían, pues deriva en el consumo de sustancias, que bueno, también esto a largo plazo genera afectaciones. Las conductas autolíticas, que son pues dañarse a sí mismo, ¿no? Las autolesiones, los intentos de suicidio, que igual son a mediano y largo plazo. Estas conductas de lastimarse, de colocarse en riesgo, hace que pues una persona más bien son consecuencias psicológicas de una persona que vivió víctima. Y desesperanza, un sentimiento de, pues nada de lo que haga va a cambiar lo que viví, ¿no? Y pues ya para qué hago algo, no hago nada, vivir un sentimiento que puede ser, pues no sabemos cuántos años. Entonces estas son algunas, porque las consecuencias psicológicas también varían dependiendo de cada persona, dependiendo de la edad, dependiendo de la violencia que vivieron. Pueden causar muchísimas consecuencias. Sin embargo, estas que menciono acá son algunas de las más comunes y algunas de las que cuando se lleva a lo mejor algún proceso jurídico pueden ser comprobadas a partir de algún instrumento, a partir de alguna valoración.
Y pues bueno, finalmente ya hablando de lo que son, de lo que es la violencia en psicología, voy a platicar un poco de cómo poder abordar o cómo se podría abordar estas consecuencias derivadas de la violencia. Y sí o sí, una persona que vivió violencia y las que no también necesitan terapia psicológica. Sí o sí, incluso cuando una persona vive en una relación de violencia y terminan, creen o se tiene la idea de que, bueno, ya terminé la relación, entonces ya voy a estar bien, ¿no? Y no, muchas veces, y lamento decirlo, no. ¿Por qué? Porque entonces van a volver a aparecer esos recuerdos, va a volver a aparecer todo, y no es que no vayan a estar bien, sino entiendo su vida ya no va a estar en riesgo. Sin embargo, ahora hay que empezar a trabajar todas las consecuencias que vienen derivadas de esa relación. Entonces, sí o sí, una persona, y no importa el tipo de violencia que haya vivido, no importa si llegó a la cuestión física, si una persona siente que vivió violencia en su relación, necesita terapia psicológica. Y bueno, ya hablando de todas las eh, consecuencias que pueda haber, se necesita que una persona se integre a grupos de participación social, que una persona pueda empezar a relacionarse con diferentes personas para que conozca que hay otras personas que no viven violencia o hay que, más bien, que hay otros espacios que no son violentos. Y empiezo a conocer gente que a lo mejor igual pasó una situación de violencia, pero entonces empiezo a aprender recursos de esa persona para poder aplicarlos en mí. Y lo mismo con los niños, que ellos se integren a otras dinámicas, con los adolescentes también, que se integren a otros grupos en donde aprendan que hay otras formas de relacionarse a partir de la no violencia. Las actividades físicas. Esto también es importante porque aprenden a resignificar su cuerpo, es decir, que su cuerpo es capaz de hacer cosas físicas, que es capaz de jugar fútbol, que es capaz de bailar, que es capaz, que sirve, que funciona. Eso hace que una persona que vivió violencia pueda cambiar a partir de la actividad física el concepto y la imagen de su cuerpo. Las actividades recreativas y culturales también nos ayudan a poder canalizar toda esa ansiedad y empezar a notar que nosotros podemos hacer cosas a partir de la cultura, que podemos expresar todo ese dolor, toda esa afectación emocional a partir de la creación, pues quizá de arte, a partir de la expresión cultural. Y bueno, algo que también sí o sí es la educación sobre la violencia, porque una persona que vivió violencia, digamos, tiene un umbral, por así decirlo, de la violencia más alto. Le va a costar más trabajo en observar otra vez la violencia. Y entonces, en el caso de los niños, que ellos aprendan qué cosa es violencia, a partir de lo que vivieron, pueda cambiar el chip, es decir, no que ya no se den cuenta que están en una relación de violencia, sino a partir de que lo vivieron, darse cuenta como, claro, esto que esta persona hacía, eso yo lo vivía y entonces tengo que tener cuidado. Muchas veces dicen eso, ¿no? He escuchado eso como, es que yo vivía violencia y ahora pues me cuesta trabajo verla porque la vivía. Pero justo eso, en lugar de jugarte en contra a partir de la educación, lo volteamos y entonces nos hace, digamos, unos expertos en la violencia. Podemos identificarlo, podemos saber cuándo está sucediendo y entonces lo principal de la educación es poner un alto y una prevención para que se vuelva a repetir. Y lo que les decía hace rato de la resignificación del cuerpo. Ah, esto es importante, también se hace en terapia, se hace a través de las actividades físicas, de las actividades culturales. Defensa personal. Cuando una persona, como hace rato que les mencionaba, que puede llegar a creer que no puede defenderse, el que se integre a algunas actividades
de defensa personal pueden ayudar a que la persona cambie el chip y pueda a sentirse y a observarse como una persona más segura, y además se sienta más segura cuando viva o más bien cuando se enfrente a una relación de violencia. Tratamiento farmacológico en caso de que sea necesario, en el caso de los trastornos mentales, que requiera tratamiento psiquiátrico con tratamiento farmacológico. El médico, ¿no? Que también a través de acudir al médico podemos atender las consecuencias emocionales, psicológicas. Que se integre a espacios y círculos de diálogo en donde puedan hablar de la violencia. Eso también es importante porque muchas veces yo ya viví todo y pues ya, ¿no? Ya salí de eso, yo ya no vivo nada de eso, pues ya no hablo de eso. Y no, es importante que una persona pueda hablarlo, expresarlo, para que a través de su diálogo y su discurso lo trabaje. Esa es la forma correcta de sanar, a través de el habla, de hablar, de ponerlo en palabras, de poder compartir con otras personas lo mucho que dolió, de poder compartir con muchas personas cómo lo vivió, y así a través de círculos y espacios de diálogo poder ayudar a otras personas que necesitan escucharlo. Y espacios, actividades sociales, que esta persona pueda integrarse nuevamente a una dinámica social con amigos, con círculos sociales que le permitan relacionarse diferente. Y pues igual, retomar sus lazos familiares, volver a crear una red de apoyo, porque muchas veces para que llegaran a esta situación es porque dentro de la relación se rompió la red de apoyo. Ya los familiares pues a lo mejor no quisieron ayudar porque ya para qué le ayudo, ya es lo mismo de siempre, ¿no? O se aislaron tanto y dejaron de hablarle muchos años, igual a los amigos dejaron de hablarle muchos años porque se les prohibía hablarles. Entonces retomar los lazos familiares ayuda a que una persona se sienta más fuerte al momento de poder afrontar todas las consecuencias psicológicas. Y bueno, hasta aquí sobre cómo atender las consecuencias psicológicas y todo lo relacionado a la violencia familiar. Gracias. Muchas gracias, Dulce. Bueno, yo les hablaré, ya teniendo sobre la psicóloga licenciada Dulce, los daños, los tratamientos y así como, bueno, las consecuencias. Quisiéramos primero hablar del daño. Para que ustedes me puedan entender el daño, les pondré un ejemplo. Es una familia integrada por María, Juan, que es el esposo de María, Carolina, que es la mamá de Juan. Aquí Juan violenta a María y a la señora Carolina a través de los insultos, golpes, y al caso de María la obliga a tener relaciones. Bueno, un día Juan se enoja, agarra el taxi y de la señora Carolina y lo choca, por lo que hay una pérdida total en el carro. Aquí, para hablar del daño en materia jurídica, es importante tener el significado. ¿Qué es un daño? Un daño es una lesión o menoscabo de intereses jurídicos, patrimoniales y sentimentales de la víctima. El daño siempre va a depender del tipo de violencia que se haya ejercido. Sabemos que, bueno, existen dos tipos de daño, que es el daño moral, que es una afectación que sufre una persona en sus sentimientos, afectos, creencias, decoro, honra, reputación y vida privada. Así como el daño patrimonial son todas las pérdidas económicas. En el caso anterior de María, pues vamos a definir el daño. María y Carolina sufrieron una violencia a través de que Juan las insultaba, les pegaba, y en caso de María, pues la obligaba a tener relaciones sexuales. Aquí a María y a Carolina le causaron un daño, pero ¿cuál es este daño moral? Es que le generó depresión, baja autoestima, ansiedad, problemas para dormir y también colitis. Y en el daño patrimonial únicamente le causó a la señora Carolina. ¿Por qué? Porque ella, a causa del choque, perdió su patrimonio, que sería un carro, y también el dinero que le generaba con el taxi. Entonces aquí hubo una pérdida tanto del carro como una pérdida económica en dinero. Hablamos también de los elementos del daño, que existen tres tipos de elementos del daño, que es un hecho ilícito y
una existencia de un daño y un nexo de causalidad. ¿Qué es un nexo ilícito? En caso de hablar de María, hablamos que el hecho ilícito es una violencia familiar. ¿Por qué? Porque es en contra de las normas, las leyes, los códigos, y así como es un delito. Hablamos también de la existencia de un daño. Un daño ¿qué daño sería en el caso de María y también de Carolina? Pues aquí le causó a causa de la violencia, tanto psicológica, sexual y física, le generó depresión, baja autoestima, ansiedad, problemas para dormir y colitis. Y el nexo de causalidad, que es la relación entre el daño y la violencia familiar. Bueno, aquí lo importante es que a causa de todos esos daños, pues lo que buscamos es que las víctimas de violencia familiar se les pueda reparar ese daño. ¿Y ese daño cómo se va a reparar? Primero tenemos que entender qué es la reparación del daño. La reparación del daño es volver las cosas al estado anterior a la vulneración de los derechos y de ser no posible, pues acudir a un pago de una indemnización. En el caso de María y Carolina, pues ellas no podrán ser las mismas, sino lo que se busca es una reparación, una indemnización económica para que ellas puedan cubrir ese daño a través de tratamientos, de a lo mejor ir al psicólogo, a lo mejor tuvieron una afectación médica, pues también poder tratar esa afectación. Aquí vamos a hablar que existen dos ramas que pueden hacer la reparación del daño, que es en la vía penal y en la vía civil. En la vía penal se denuncian los hechos, se busca aquí castigar al agresor. En la vía civil lo que se hace una demanda. La finalidad de la vía civil es que la víctima se le indemnice a causa del daño sufrido por el agresor. Aquí solamente nos enfocaremos en la vía civil. ¿Y cómo vamos a solicitar esa reparación del daño? Sería a través de una demanda. Una demanda ante el juez de lo civil competente. Aquí en la demanda se van a narrar los hechos, se va a especificar el daño causado con sus elementos que habíamos hablado, así como se va a cuantificar ese daño. ¿Cómo se va a cuantificar el daño? Pues primero se tiene que ver qué tipo de derecho se lesionó. En el caso de María y Carolina, pues se lesionó su derecho a un acceso a una vida libre de violencia, a la salud y a la integridad. La existencia de un daño. Ese daño fue pues que sufrió una depresión, baja autoestima, ansiedad, problemas para dormir, alcoholismo. Y los gastos, aquí los gastos tenemos que ver si ellos posiblemente hubo gastos médicos, terapias, rehabilitaciones, actividades físicas, tratamientos médicos. Aquí los daños se deben de contemplar los daños presentes como los daños a futuro. Y bueno, también en la demanda se debe de ver, de solicitar las medidas de protección. ¿Qué son las medidas de protección? Cuando una víctima o víctimas se encuentran en una situación de riesgo, se debe de solicitar en la demanda esas medidas de protección o en cualquier etapa del procedimiento. ¿Cuáles podrían ser? Que el agresor se abstenga de agredir a la víctima o un código águila. En la Ciudad de México, ese código águila es que los policías te dan un número telefónico en especial cuando la víctima se encuentre en peligro, pues va un policía en especial para resguardar a la víctima. También así podría ser otra medida de protección, la guardia y custodia a favor de la víctima o a una institución. Aquí en caso de que haya menores, pues sería el quedarse con la víctima con el menor o en su caso pues una institución que sea como el. Y bueno, también en la demanda se tiene que solicitar las pruebas. Aquí son muy importantes. Una prueba sería un dictamen en psicología. El dictamen en psicología lo que se busca es acreditar el daño que sufrió la víctima, así como los tratamientos que se le van a realizar a la víctima, así como el tiempo que se va a llevar ese tratamiento, así como si el caso de que la víctima haya sufrido una violencia física, se puede solicitar un dictamen en medicina. Aquí igual se tiene que decir la reparación, cuánto es la reparación, los tratamientos y cuánto tiempo va a llevar esa reparación física. Y también las testimoniales, en caso de que haya presenciado los hechos una persona, pues se solicita que esas personas acudan al tribunal para que ellas puedan dar su testimonial de lo que vieron cuando la golpeaba, cómo era con la víctima. Y en caso de que haya niños, el juez solicita una plática de menores para que ellos se hayan presenciado los hechos, pues ver la afectación también en los menores que le haya causado el hecho de ser víctima de violencia familiar.
y en caso de que se haya iniciado una carpeta de investigación por el delito de violencia familiar en cualquiera de sus modalidades, pues también se puede anexar en la demanda. Y aquí tenemos que tener muy en cuenta que el plazo para poder interponer una reparación del daño en violencia familiar es de 2 años contados a partir del día en que se haya causado ese daño. Es muy importante tener en cuenta que ese plazo pues no puede sobrepasar, porque si no, pues el juez no la podría desechar esa demanda porque no cumple con ese requisito. También es muy importante que las personas que han sido víctimas de violencia familiar pues busquen una reparación del daño en materia civil, porque lo que se busca es que la víctima se le indemnice y que el agresor que sea castigado económicamente y piense antes de dañar a la víctima y a las víctimas. No sé si tengan aquí cualquier duda o comentario para poderlos solventar. Bueno, si no existe cualquier comentario, bueno, les doy muchas gracias por las personas que estuvieron participando. De igual forma, la licenciada Dulce, aquí están nuestros contactos de Ruiz Abogadas, que cualquier duda, interés, cualquier situación que lleguen a pasar, pues es importante acudir tanto en terapia psicológica o también para una reparación del daño. De Ruiz Abogada, los contactos están ahí en la pantalla. De igual forma pueden contactarnos vía WhatsApp 55 27 52 95 60 o a través de correos electrónicos info@ruizabogadas.mx y en caso de Centro Eunuia es 55 15 45 83 23 y bueno, cualquier duda, pues estamos al pendiente y muchas gracias por su participación. Y gracias, licenciada Dulce, por haber participado. Gracias.